Ni am roi croeso cynnes iawn i Helen Prosser, cyfarwyddwr dysgu ac addysgu yn y ganolfan dysgu Cymraeg Genedlaethol. Yn ei rôl i, mae wedi bod yn gyd-awdur a golygydd cyfres o lyfrau cwrs ar lefelau A1 i B2, sy'n cael ei defnyddio ledled Cymru yn parhau i ddysgu ac i hyfforddi tiwtoriaid dysgu Cymraeg. Mae hefyd yn aelod o'r grŵp ymgynghorol sy'n datblygu'r cod ar gyfer y Gymraeg wedi seilio'r CEFR. Emyr Davies i fi gael creu cyflwyniad. Chi'n gallu gweld bod fi'n nabod Emyr. O'n i'n canu yn yr un côr yn flynyddoedd, o'n i'n gyd fyfyrwyr yn Aberystwyth, fyddi'n gobeithio bod fi'n cael maddeuant Emyr am fod o fan yr aroliadau yna. Ond Emyr sy'n gyfrifol am y gyfres o aroliadau Cymraeg i oedolion yn Cybac ac yn cynrychioli'r Gymraeg. Ni wedi clywed dipyn am ALTA, dwi'n meddwl ydy'r ffordd i wanganu fe, sef Cymdeithas Profwyr Ieithoedd Ewrop. Mae gyda gefndir academaidd helaeth yn y maes yn wedi arwain ar brosiectau a luno'r cymwysterau Cymraeg ac egwyddorion y CEFR. A chroeso cynnes iawn hefyd i Steve Morris, athro cysylltiad ar anrhydedd yn Prifysgol Abertawe yn arbenigwr blaenllaw y maes ieithyddiaeth gymhwysol a'r Gymraeg. Mae gyda dros 35 o flynyddoedd o brofiad o addysgu ac ymchwil yn y Gymraeg, ac mae wedi bod yn ganolog i brosiectau cenedlaethol fel Corcenc. Dyna chi, fi wedi dysgu siwt i ynganu hwnna, a gwaith ar greu geirfa graidd ar gyfer dysgwyr. Dyna chi dipyn o gyflwyniad i dipyn o banel. Rwy'ch chi groeso cynnes iawn i'r tri i Helen, Emyr a Steve. Wel, prynawn da i gyd, mae'n braf gweld cymaint ohonoch chi wedi aros tan ddiwedd y dydd. O'n i'n disgwyl bydde 5 ohono ni ar ôl amser yma, gan gynnwys fi, Helen a Steve, dwi'n credu. Felly, da iawn. A dwi'n credu, sa'n ni'n cynnal y gynhadledd hon 20 mlynedd yn ôl, dim ond fi, Helen a Steve, fydde yma o gwbl, a dweud y gwir. Ond mae'r diddordeb nawr yn y CEFR yn beth braf. Right. Iawn. Felly, ni wedi clywed lot fawr o gyflwyniadau difyr a defnyddiol heddi. Ni wedi clywed am hanes datblygu'r fframwaith, beth sy'n digwydd mewn gwledydd eraill, ond licen i ddweud just chydig eiriau am siwt byddai'n bosib defnyddio'r fframwaith yn ein cyd-destun ni. Dyw'r fframwaith ei hun ddim yn dweud bod rhaid i ddefnyddio mewn ffordd arbennig. Mae e'n gwahodd defnyddwyr i ystyried. Dyna'r ymadrodd. Mae'n gwrtais iawn yn y ffordd mae'n geirio popeth. Erfyn yw i helpu datblygwyr mewn meysydd gwahanol. A byddwn ni yn nodi hefyd nad yw'r syniadau a'r pethau sy'n digwydd mewn gwledydd eraill o reidrwydd yn ddefnyddiol i ni yng Nghymru. Mae'n dda cael dysgu beth sy'n digwydd mewn llefydd eraill a dwyn y syniadau sydd yn gweithio, ond fel gyda'r fframwaith ei hunan, mae angen cymhwyso'n ystyriol, ac nid efelychu. Felly, pwy byddai'n gallu elwa o ddefnyddio'r fframwaith? Wel, ni wedi clywed sôn am gyflogwyr yn barod, a byddai cael canllaw clir i gyflogwyr i ddisgrifio sgiliau iaith, a'r iaith sydd ei hangen yn y gweithle yn ddefnyddiol, yn seiliedig ar y cod neu'r fframwaith. Gallai fod yn help wrth ddiffinio rôl, wrth greu disgrifiadau swyddi, creu hysbysebion ac adnabod anghenion y fforddi hefyd. Mae digon o enghreifftiau o hyn yn digwydd mewn llefydd eraill, a'r cyfan yn seiliedig ar y cod neu'r fframwaith. Ond i gael hyn i ddigwydd, mae angen rhywfaint o ddealltwriaeth o beth mae'r fframwaith yn ei olygu a siwt mae fe'n gweithio. Felly mae angen canllaw clir a hylaw i gyflogwyr. Fel dwedodd yr athro Carlson ar ddiwedd ei chyflwyniad hi. Dim llawer o bwynt dweud bod angen by-un ar gyfer swydd, heb fod pobl yn gwybod beth mae hynny'n ei feddwl. Ond o leia mae'n cynnig mwy o help i gyflogwyr a defnyddwyr eraill, na just dweud hanfodol neu ddymunol. Dyw hynny ddim o reidrwydd yn llawer o help. A yr hyn sy'n apelgar am y fframwaith yw bod y pwyslais
ar beth ydych chi'n gallu wneud yn yr iaith, nid pa mor dda ydych chi'n gallu wneud e. A rydyn ni wedi dysgu peidio a phoeni gormod beth bynnag am ansawdd a chywirdeb iaith dan sylw, ond yn hytrach poeni beth mae'r defnyddiwr yn gallu wneud trwy'r iaith. Beth arall sy'n apelgar, fel dyn ni wedi clywed gynnau, yw bod modd cael proffil anwastad. Hynny yw bod y sgiliau siarad a'r sgiliau cyd sgwrsio ar lefel wahanol o bosib i y sgiliau ysgrifennu. Mae'r syniad bod un label neu un lefel yn ddigon i ddisgrifio anghenion swydd, heb sôn am ddisgrifio proffil unigolyn, wrth gwrs yn rhy simplistig. Llaw fer yn unig yw'r label i ddisgrifiadau mwy defnyddiol. Mewn gwirionedd, mae'r labelu yma ar lefelau yn sôn am raddoli iaith. Mae'r syniad yma yn gyfarwydd i ni yn y maes, ac yn gyfarwydd y maes addysg, wrth gwrs. Pan fydd pobl yn ystyried y fframwaith, y lefelau sy'n dod i'r meddwl, fel dwedodd yr athro Martiniwc, dyna'r agwedd ar y fframwaith sydd wedi cydio yn ychymig pobl. Efallai nad ydyn ni eto wedi cyrraedd y man lle mae pobl yn gyffredinol wedi clywed amdanyn nhw. Fe glywson ni am y sefyllfa yn Norwy, a'r rhan fwyaf o gyflogwyr yno ddim eto wedi deall beth yw ystyr y lefelau, ond mae pethau yn gwella. Mae pethau yn wahanol iawn mewn llawer o wledydd yn Ewrop, a bydd pobl yn cyfeirio atyn nhw hunain ar fel A2 neu B1 gyda rhywfaint o ddealltwriaeth o beth mae hynny'n ei olygu. Felly mae'r graddoli yma yn ddefnyddiol, mae'n helpu datblygwyr adnoddau, ac awduron i lunio adnoddau sy'n addas i ddysgwyr. Mae hi'n bosib hefyd graddoli yn ôl beth mae dysgwyr yn debygol o allu i'w wneud, yn ogystal â graddoli o safbwynt manylach, o safbwynt ieithyddol, fel geirfa ac yn y blaen, a phatrymau. Felly byddwn ni'n clywed am hynny mewn munud hefyd. Ond beth am asesu? Wel, mae'r fframwaith yn gallu helpu datblygwyr asesiadau iaith fel finne. Mae'n boed hynny yn arholiadau safonedig neu'n asesiadau mwy anffurfiol. A mae'n un o ofynion alte, sef y gymdeithas y clywson ni amdani gynnau. A roedd y fframwaith yn ddefnyddiol wrth i ni ddatblygu'r gyfres yma o arholiadau ar gyfer oedolion sy'n dysgu Cymraeg. Dechreuwyd ar y broses yma dros 20 mlynedd yn ôl bellach. Roedd yn help i adnabod anghenion y dysgwyr. Hynny yw pa fath o gymwysydd y gallen ni i ystyried, a ble hefyd efallai roedd y bylchau. Doedd ni ddim yn golygu bod pob tabl a phob disgrifydd yn berthnasol i anghenion tebygol y dysgwyr dan sylw. Erfyn yw'r fframwaith, ac erfyn oedd y fframwaith i ni, i adnabod yr anghenion hynny, ond yr anghenion sy'n dod flaena. Mae'r broses o gysylltu'r arholiadau yn cael ei disgrifio'n fanwl yn y ddogfen yma, y cyfeiriodd yr athro Martiniwc at i'r credu. A fe wnaethon ni'r broses yma ddiwetha yn 2024, ac mae wedi rhoi arwydd eitha da i ni fod yn cymwysterau ni ar y lefelau i ni'n dweud y man nhw. Felly mae'r arholiad B1 Cymraeg gyfwerth ar arholiad B1 yn Ffrangeg, Gwyddeleg, Saesneg hyd yn oed. I gloi felly, yn gryno iawn, mae'r fframwaith yn cynnig help i bobl fel ni sy'n datblygu asesiadau ac adnoddau ac ymchwil. Dyw e ddim yn dweud bod rhaid gwneud pethau mewn ffordd arbennig, a ddylen ni ddim gweld y fframwaith fel bygythiad. Mae'n gallu cynnig cysondeb o safbwynt y sector ni, i ni'n gweithio yn ofalus i sicrhau bod yr adnoddau, yr hyn sy'n digwydd yn y dosbarthiadau, yr adnoddau a'r arholiadau yn cydblethu ac yn cydfynd â'i gilydd.
Mae gweithio gyda fframwaith yn arwydd o ansawdd ydy, ond mae'n rhoi rhyw fesur allanol o gyrhaeddiad i ddysgwyr, i diwtoried, i gyflogwyr, llunwyr polisi pawb. Yn fwy na hynny, dwi'n credu i fod yn dangos ein bod ni o ddifri yn y maes yma. I ni o ddifri am gael pobl i ddysgu Cymraeg ac i siarad Cymraeg. Ar hynny, na i drosglwyddo i Helen. Pnawn da. Dyna ni. Iawn. Wel, Helen ydw i, a dwi'n gweithio yn y Ganolfan Dysgu Cymraeg. Fel dyn ni wedi clywed heddi, fframwaith yw'r CEFR. Ac i rywun sydd â diddordeb mewn dysgu ac addysgu, dyw e ddim yn gyricwlwm, a dyw e'n sicr ddim yn adnodd. A dyna ydy'r her. A beth dwi eisiau rhannu gyda chi yn yr ychydig funudau nesaf, yw siwt y ni wedi mynd ati gyda'r oedolion i sicrhau bod ni'n mynd ar daith gyda'n gilydd. Felly, dyma gloriau ein llyfrau cwrs. Diolch i flaengaredd Emyr, a dweud y gwir, yn datblygu'r aroliadau i gyd fynd ar CEFR. Pan sefydlwyd y ganolfan, a'r job cyntaf oedd creu cwricwlwm, oedd e'n gwneud synwyr llwyr bod ni hefyd yn mapio yn erbyn y CEFR ac yn ymgorffori yr aroliadau. Felly fe welwch chi, o'r cychwyn, dyn ni wedi labelu ein cyrsiau ni yn mynediad A1, sylfaen A2, canolradd B1, a wedyn uwch-un B2. A felly bod ni wedi cuddio y llythyren a'r rhif, maen nhw mewn cronfachau. Felly, bob blwyddyn, dyn ni'n ail-wampio. Dyn ni'n ail-ysgrifennu lefel. A mae wedi dod mas o'r cronfachau, nawr bod ni'n ymgorffori'r CEFR, a dyn ni'n dweud yn ddewr, dyma ni, mi ydyn ni yn cyd-fynd ar CEFR. A dwi ddim am brofi hyn y pnawn yma, ond just un enghraifft. B1, canolradd. Gallu ymuno heb baratoi a sgyrsiau ar bynciau cyfarwydd. Fel ych chi wedi gweld, gallwn ni fod wedi dewis miloedd o ddatganiadau, ond mae hynny mor bwysig i ni. Siarad yn ddigymell. Dyna ydy ein nod ni. Felly, o fewn y cwrs canolradd, mae gweithgaredd ar ôl gweithgaredd ar ôl gweithgaredd, a mae'n cymryd tipyn o feddwl o wneud yr un peth mewn dillad gwahanol yn ymarfer hyn. Ond dwi ddim am sôn mewn gwirionedd am y CEFR. Dwi eisiau dod â chi ar y daith y buon ni arni, fel her falle, i'r sectorau eraill o ran beth sydd o'ch blaenau chi. Mae gyda ni gyrsiau cenedlaethol, a fi yw'r cyntaf i ddweud bod nhw ddim yn well nag unrhyw beth oedd wedi dod o'n blaenau ni. Fyddwn ni ddim yn meiddio dweud hynny, achos dwi ddim yn credu hynny. Ond, dyn ni wedi gweithredu yn gyfan gwbl strategol. Dyn ni wedi gweithredu fel un tîm cenedlaethol. Felly, beth yw manteision hynny? Wel, i ddechrau, yr holl adnoddau atodol. Dwi'n meddwl falle fi gyfri faint o gyrsiau mynediad oedd pan ddechreuon ni. O bosib 18, gan gynnwys 10 gogledd ddwyrain i'r 10 gogledd ddwyrain, ac ati. Ond oedd hi'n amhosib creu adnoddau atodol o safon uchel proffesiynol 19 o weithiau. Felly mae gyda ni adnoddau sain, adnoddau fideo. Hefyd, mae rhaid fi ddiolch o galon i Radio Cymru ac i S4C. Maen nhw'n rhoi cymaint o adnoddau ni. Se pob un tiwtor dysgu Cymraeg yn mynd atyn nhw, bydde'n amhosib, heb sôn am bob athro, ond achos bod yna bwynt canolog yn gofyn, dyn ni'n cael pob cydweithrediad. Wedyn, mae gyda ni gyfres o lyfrau wedi ei gryddoli.
graded readers, mae'n derm cyfarwydd iawn os ydych chi'n dysgu ieithoedd eraill. Mae pobl wedi sgrifennu llyfrau i ddysgwyr eriod, ond eto mae hyn wedi bod yn gwbl strategol. Dyn ni'n rhoi y cloriau yn ein llyfrau cwrs, a mae hwn yn rhywbeth dwi yn falch iawn ohono fe, y prosiect yma. Ar gyfer, nod gwerthiant llyfr Cymraeg yw tua 600, a falle nad ydyn nhw i gyd yn cyrraedd y nod hwnnw. Mae gyda ni 100 o deitlau yn y gyfres hon, a'r gwerthiant diweddara yw 77 o filoedd o gopïau. Win-win. Mae'n... Chi roi clap am Saesneg. Ennill. Jiw. Ond, felly, yn amlwg, mae wedi bod yn ddeunydd pwysig i bobl sy'n dysgu Cymraeg, ond mae wedi cefnogi y diwydiant gyhoeddi yng Nghymru. Gallwn ni gael y weledigaeth yna un sector yn gyfan, nid yn unig i'r oedolion. Mae nifer y siopau llyfrau yn dweud taw'r farchnad dysgu Cymraeg yw un o gongolfeini pwysicaf eu marchnad nhw. Dyn ni yma i gynnal is-adeiledd a chefnogi is-adeiledd y Gymraeg gyda'n gilydd. Dyn ni'n ddysgwr ganolog. Fe glywon ni hynny y bore yma'n do. Pam sefydlwyd y CEFR? Bod rhywun yn gallu mynd a'i lefel a mynd o fe ymlaen at sefydliad arall. A mae hynny mor wir ers Covid. Ers i ni nawr ddysgu yn rhithiol, a wyneb yn wyneb, a wy'n ffan wyneb yn wyneb fel y gwir pawb, ond mae yna lawer o ddysgu rhithiol yn digwydd. Mae'r dysgwr nawr yn gallu mynd, os ydych chi'n byw yn y de, at unrhyw ddarparwr ar draws y de, a'r adeg sydd yn gyfleus i chi. Dwi hefyd yn gobeithio bod e wedi trawsnewid y ffordd dyn ni'n gallu hyfforddi tiwtoriaid. Mae gyda ni gwrs o'r enw dechrau dysgu sydd yn paratoi pobl i gyflwyno'r cwrs mynediad. Dyn ni'n gwybod beth fydd pawb yn gwneud yn eu dosbarthiadau nhw, felly mae wedi gallu codi safonau yn fanna. A fel dwi eisoes di dweud, mae wedi helpu cymaint gyda gweithio gyda partneriaid am bod ni'n gweithio'n strategol. Mae pobl eisiau gweithio gyda ni achos maen nhw'n gwybod bod ni'n gallu bod yn farchnad bwysig iddyn nhw hefyd. Ond, ein nod ni yn y ganolfan yw gwelliant parhaus. Cyhoeddi adnodd, peidio gystyn ôl yn ein rhwyfau. Bob blwyddyn fel dwedais i, dyn ni'n ail ysgrifennu un gyfrol. Ac eleni, wy'n tynnu'n wallt mas yn gweithio ar lefel B1 canolradd. Dwi'n teimlo bod y lefel hon mor bwysig. Dwi'n teimlo bod angen i fod yn seicolegwyr yn ogystal â tiwtoriaid a dangos i bobl nad siaradwyr newydd i nhw, ond defnyddwyr y Gymraeg. A dwi nawr yn defnyddio'r CEFR yn fwy nag wi wedi erioed o'r blaen i gael fel wedodd ein siaradwr y bore yma, y real life tasks yma. Wedi eu hymgorffori yn y llyfr cwrs i brofi bobl eu bod yn gallu siarad. Dwi am drosglwyddo i Steve yn y funud i sôn am ymchwil. Ond mae gyda fi un sleid arall ac yn eistedd ymlaen i fan hyn, mae gyda fi ddau o'n ymchwilwyr gwych, Fernando a Dawn ym Mhrifysgol Caerdydd. Wrth weithio'n strategol, wrth weithio yn genedlaethol, wrth ddilyn fframwaith gydnabyddedig, dyn ni'n denu ymchwilwyr o radd flaenaf sydd wedi cael eu cyffroi gan y CEFR a'r posibiliadau. A dyma'r teclyn diweddara mewn cyfres. Mae Fernando a Dawn wedi bod yn gweithio ar greu adnodd, dadansoddiad, darllen a dwyedd, flippin' neck, mae hwnna'n anodd ei ddweud. Ecdau? Falle ddim. Ond bod ni nawr yn gallu cael darlleniad CEFR, ni'n gallu gweld beth sy'n hawdd mewn darn, beth sy'n anodd mewn darn. Felly, gobeithio bod chi wedi mwynhau gwrando ar ein taith ni. Dyma'r daith i ni gyd yn yr ystafell hon,
dyn ni am fynd arni dros y blynyddoedd nesaf. Diolch. Diolch, Helen. Wel, fi'n credu bod minus 3 munud gyda fi nawr. Felly, mae pawb, bobl sy'n gwybod fel dwi'n cyflwyno, fi'n meddwl Dawn a Fernando fyna yn gwybod bod fi weithiau yn redeg dros amser. Iawn, diolch yn fawr. Dwi jyst yn mynd i sôn tym bach. Wedodd Matthew yn y panel pa mor bwysig yw i wneud yn siŵr bod ymchwil tu ôl i'n penderfyniadau ni a beth i ni'n wneud yn y maes. A dwi eisiau sôn am un elfen o'r ymchwil yna. Dwi wedi bod yn rhan ohono fe ers rai blynyddoedd nawr. Yr ymchwil, mae ambell un wedi sôn yn barod am eirfa graidd, ond mae hyn yn mynd nôl i, falle 15 mlynedd yn ôl nawr, pan oedd adroddiad arall, Gareth, sgia, sefydliad cenedlaethol ymchwil addysg, NFER, oedd yn digwydd bod yn Abertawe ar y pryd. Fe wnaethon nhw adroddiad ar faes Cymraeg i oedolion, ac un o'r sylwadau yn yr adroddiad na oedd, does dim tystiolaeth gyda ni ein bod ni'n dysgu'r cystrawennau a'r geiriau sy'n angenreidiol. A o'n i'n meddwl am y dyfyniad na, ac yn meddwl, wel, mae e'n wir, yn dweud, siwr i ni'n gwybod bod ni'n dysgu'r geiriau yn y cyrsiau sydd i angen ar y dysgwyr. Iawn? A i bobl sy'n gweithio yn Saesneg a ieithoedd eraill, mae'n eitha rwydd. Mae gyda nhw beth maen nhw'n galw'n corpus, casgliadau enfawr o iaith. Yn Saesneg, fi'n credu mae biliwn y fe Dawn yn, y British National Corpus. Felly, chi'n gallu edrych ar adnodd fel yna, gweld beth yw'r geiriau mwyaf aml i defnydd yn yr iaith, ac yn amlwg, nhw yw'r geiriau dych chi eisiau dysgu yn gyntaf. Felly, ar y pryd, doedd dim corpus o Gymraeg gyda ni ar y pryd, mwy am hynny mewn munud. Felly, o'n i'n ddigon ffodus yn Abertawe, oedd gyda ni weithwyr fel Paul Mira a Tess Fitzpatrick, oedd yn arbenigwyr byd-eang mewn geirfa. A be benderfynon ni ddefnyddio dull oedd wedi cael ei ddefnyddio ar gyfer Ffrangeg, Français fondamental. Ys rhywun wedi clywed am hwnna? No? Na fe. Wel, chi wedi nawr. Ac yn y bôn, Français fondamental oedd rhyw ddull nôl yn y 50au, 60au, oedd yn cael ei ddefnyddio yn Ffrangeg i greu geirfa graidd o Ffrangeg. A beth oedd e'n cynnwys oedd 25 categoriau pwysig iawn i fyd oedolion, tutoried profiadol, a gofyn i'r tutoried profiadol na, beth yn ei barn nhw oedd y geiriau mwyaf pwysig yn y categoriau hynny. A fe wnaethon ni na trosglwyddo'r fethodoleg na i'r Gymraeg i gael ein geirfa greiddiol ni ar gyfer A1, ar gyfer A2 yn Gymraeg, ar gyfer oedolion. Dyna jyst grynodeb o beth wnaethon ni i gael y geiriau yna, ond yn y diwedd, ar ôl fynd trwy'r fethodoleg ymchwil fanwl yna, oedd gyda ni restr o eiriau tua 650 A1 a tua 550 A2 ar gyfer Cymraeg i oedolion. A traw effaith hyn,
Mantais fawr hyn, wrth gwrs, yw nid yn unig fel oedd Helen yn gweud cwricwlwm, o'n i'n gallu creu cwricwlwm a gwybod beth oedd y geiriau angenreidiol ar gyfer y lefelau yna, ond hefyd asesu, wrth gwrs. Pan o'n i'n gosod papurau arholiad, ro'n i'n gwybod, wel mae'r gair yma yn air A1, felly bydden ni ddim yn erbyn bydden ni yn erbyn bod pawb yn deall y gair yna. Ag ar gyfer rhywbeth fel cyfres amdani, y graded readers oedd Helen wedi sôn amdanyn nhw. A dyna sut oedd y ffurflen yn edrych i'r tiwtoriaid pan o'n nhw'n nodi y geiriau. Iawn, gwych, oedd hwnna gyda ni. Wedyn, yr her nesaf, oedd B1. O'n i eisiau mynd yn bellach. A gyda B1, benderfynon ni ddefnyddio methodoleg cysylltu geiriau, word association. Chi wedi clywed am hynny? Word association football i'r rai sy'n cofio Monty Python. A defnyddio'r y geiriau craidd A1 a A2 a gofyn i tua 85 o gyfranogwyr, siaradwyr Cymraeg o bob cefndir, i roi y tri gair o'n nhw'n cysylltu gyda'r gair yna. Felly gair fel di, beth sy'n dod yn gyntaf? Di, gwyn, Unrhyw beth arall? Beth? Nos, na fe. Bwrdd, falle. Pethau, falle, chymo, di, gwyn, gyferbyn, gwrthwyneb i di. Ond geiriau fydde'n debygol o gael ei defnyddio o gwmpas y gair yna. A mae hwnna'n, os ydych chi'n meddwl amdano fe, yn naturiol cyd-leoliadau hefyd, wrth gwrs. So, os ydw i'n rhoi gair fel tynnu i chi, tynnu yn gweithwch. Llun, tynnu llun. Mae tynnu llun yn cyd-leoliad, yn dweud? Yn Saesneg, you don't pull the picture. Bod fi wedi clywed pobl yn Llanelli yn gweud bod nhw yn... pull in a photo, yes. Chi wedi clywed... Ta beth. Ac o ddefnyddio'r fethodoleg na, oedd gyda ni yn y pen draw geirfa graidd B1. Ond wedyn, yn 2020, fe ddaeth rhywbeth pwysig iawn. Corpws o'r diwedd. Corpws o Dawn fan hyn wedi arwain yn Gaerdydd a fi'n ddigon lwcus i fod yn rhan ohono fe. Fe gyhoeddon ni corpws corceg. Felly, oedd modd checo beth oedd gyda ni yn A1 ag A2 gyda corpws go iawn o iaith. 2 miliwn ar 11 miliwn o eiriau Cymraeg. A fe eithon ni trwy'r broses yna, yn gymharol ddiweddar, a diweddaru yn rhestru ni ar sail corpws o Gymraeg go iawn. Ac oedd e'n ryfeddol, a dwi wedi gwir, pa mor agos oedd y fethodoleg Français fondamental i beth sydd yn y corpws. Felly oedd hwnna'n galonogol iawn. Rhywbeth arall ni wedi gorfod wneud trwy brosiect yn Abertawe yn ddiweddar yw creu restr normau cyntaf yn y Gymraeg. Sy'n amser dy fi esbonio nawr beth yw hwnna, ond gallai ddweud wrthoch chi dros goffi ar ôl y gynadledd. Sy'n dod â fi mlaen i'r sleid ola, prosiect i ni'n ymwneud ag nawr, sef symud i gorpws o iaith plant. Nawr, dyw iaith plant, fel i chi gyd yn gwybod, dyw e ddim yn mynd i fod yn gwmws ar un peth a corpws o iaith oedolion. Nawr, ar hyn o bryd, wy'n dweud hyn, gan edrych ar y ford hyn eto, Dawn a Fernando, does dim corpws o iaith plant gyda ni.
pwy a wyr yn y dyfodol. Felly, beth ni wedi penderfynu wneud yw defnyddio'r un fethodoleg Français fondamental yma eto i greu geirfa, neu i greu geirfa graidd A1 A2 ar gyfer plant fydd yn dysgu Cymraeg trwy'r CEFR yn y dyfodol. A addasu fe tym bach, ond yn y pen draw defnyddio athrawon cynradd profiadol, ail iaith, a iaith gynta, a trochi, i wneud yr un math o beth gyda categoriau, ac ar sail hynny, i ni wedi, neu ar fin nawr, cael rhestr A1 a A2 ar gyfer plant. O eirfa graidd ar gyfer plant. Mae'n cynnwys geiriau fel dinosaur, er enghraifft. Bydde ddim yn y restru A1 a A2, ond chi'n gwybod pam maen nhw yn restr plant, achos teganau a pethau fel yna. Traw effaith y gwaith yma, curriculum yn amlwg, traw effaith i'r curriculum, adnoddau mae'n golygu bod cyhoeddwyr llyfrau yn gwybod, wel, os y'n ni'n cyhoeddi llyfr ar gyfer plant sydd wedi cael A1, dyma'r eirfa bydden ni'n disgwyl bod nhw'n gwybod. A dwi wedi gweud continuum iaith, ond ni'n taith, y daith iaith. Mae'n helpu siaradwyr i wybod ble maen nhw o ran geirfa ar y daith iaith. A un elfen ychwanegol, oedd dim gyda ni blynydde nôl pan ni'n gwneud A1 a A2 i oedolion, oedd deallusrwydd artiffisial sydd wedi bod yn helpu ni yn dweud, Matthew, i greu'r rhestru terfynol. Felly, dyma fe, sori, ni gyd wedi mynd dros amser, mae'n flin dy fi, Donna, ond mae'n ddiddorol, a mae'n bwysig gweld bod ymchwil wrth raidd ein penderfyniadau ni. Felly, diolch yn fawr.